Greater Tipraland ni kok central government ni thani tisaya mungsa sanmung, borok tatal se hwnwi saka. Swrang salo Maharani amchaini Gamaria ADC village ni bisingo khopjaknai Twi Kiching kamio kaisa nokhla kuthum pandao kok sana thangwi IPFT ni tangphang Krishna Kanto Jamatia. ADC village ni chongmari no bwskango tonwi sabrumno thakliya bodol slai laimani koktwma kasoi phaimani. Tipra Motha tei CPIM yakarwi khungnwi chisni nukhungni khorok 3.5 voter chumkha IPFT ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT Central Committee ni tangphang Krishna Kanto Jamatia. Logi tongo IPFT tangphang Rajendra Reang, IPFT Maharani Chelagong Divisional Committee ni tangphang Bijoy Bahadur Jamatia, IPFT Mirza Rajapur Committee ni tangphang Smriti Kanto Jamatia tei kubun ojamarok. Swnamnai, swnamnai. Chwng lachiya, chwng kiriya, chini hano yakarya. Yakarya, yakarya. Chwng kiriya, chwng lachiya, Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Rajnath Singh chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Hai khe chwba cholenai. Cholenai, cholenai. Hai khe chwba cholekha. Cholekha, cholekha. Chini Maharani Chelagang area, ADC area ni chini Gamari ba Gamaria BC amchoini Twi Kiching kami o, tini o Twi Kiching kamini takhuk bukhukrok tini kubun party khai tongmani borok kubun party yakarwi tini IPFT o joining khai phaikha, total 27, 27 poribar, 27 nukhung borok tini IPFT bana tola o borok phaisok phaikha. Joto Tiprasa ba Tipraland area ni takhuk bukhukrok, age IPFT je khai thangnai rokno ang obono message rwni muchugo, borok je kuno party o pho thang khna, nini Tipra Motha pho thang khna, aro Tipra Motha o kuno dabi kwrwi Greater Tipraland abo hudda si abo borokno thokok rwmani abo tabuk chwng kaham khe sai mankha. Chwng ni dabi hinkhe Bharat Songbidhan ni 2 ebong 3 dara Songbidhan no srai srai sajak tongo, je kuno rajyo bo jodi ethnic problem tongwi tongkha hinkhe abono tei kaisa rajyo khai mano hwnwi tongmani bagwi chwng IPFT rok alada rajyo sano, obono kwbwi, obono o alada rajyo, obono chini Tiprasano bo phiyoknai. Aboni bagwi joto IPFT yakai thangnai rok borok tei waisa haino haino rok kiphilwi phaidi, oro kuno lachijaknai kwrwi, oro kuno kirijaknai kwrwi, chwng jotoni bagwino chini IPFT dogar khulogwi tongo, norok daiti daiti khe jotono phaidi tei khanao teibo chini program kotor wngnai Ompi o, aro chini 500 poribar ni upor khana borok phai mano, hai hinwi ang khobor mano, tini horo teibo chwng khobor manai, khanani program ekdom kotorma program wngnai Ompi o. Hambai.